Alam ako. Ano ka nangyari sa iya? Napapaluwa asindai pa maako kang 72 anyos si Sinanay Imelda Poche kan Barangay Maslog, Legazpi City. An pagkakagadan kang sa iyang 33 anyos na kanguda na aking si Jeric. Sabadong banggi kang saksakon kay si Jeric kang kabarangay kaaning si Jerome Romero, 29 anyos. Istorya niya, hapon kang parehong aldaw. Nagpaisip pa sa iya si Jeric na mahali nga ni mag-atindir subot sa sarong pagtiripon. Alagad kinabanggihan, naisiyan niya na sa nadang nasaksak na ini. Tulos man da siyang nagpasiring sa ospital kung saan pigdara si Jeric. Alagad dai niya na naabutan pang buhay. Grabe man ang ano ko sa iya. Dapat dahil niya ginadan. Ta ibig mo niyan para kaming problema. Grabe ang problema ta. Aro nga nikahan. Tulos man na narespondihan kang barangay ang insidente. Asin pigdalagan sa ospital ang biktima. Sigun sa administrative officer kang barangay na si Alma Almario, sarong kitchen knife ang ginamit sa pananaksak kang sospek. Natulos man na nadakop kang sa indang mga residente, asin ipig turnover sa Legazpi PNP. Napag-araman man, naloy ng may day pagkakasinabutan ng ambuslados. Pig ano yan, pig settle po yan. Kaya arami, kumbaga ano na, dai na, kumbaga naulian na sinda parehas. Hindi, ibig na ano, tanata, nangyari pa ito. Parehas sila nasa peryahan da ata. Parehas sila nagtataya da. Basta na lang, siguro sinugutan, may dara siyang kutsilyo man ang gana. Sabi kanso, nagpakailing. Nasa kustodiya na kang Legazpi City Police Station ang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Mientras tanto, ulit atius man ang pamilya. Naghahagad maning burial assistance sa mga mauyong bot ang pamilyang nabayang kang biktima. Nangunyan ang pigbibilaran sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal